Ungathi ngiyaliva lelo hubo, shaya kancane. Ngiyababona nabo baphuma baphethe amabhayibheli. Ngiyababona bathintsitha impahla tabo baya ayini. Uma ngiva lolu hubo kuvuka lawa malanga kadzeni la khona kwakuthi nakungesithathu kube nesililo enhlitweni yami lesithi kuyofika nini kusona. Kodwa maye lawo malanga ahamba ungathi abengekho. Ah, ngiyakhumbula nokwami sathi nangitawungena endlini yenkosi ngisive sandla sakhe sengithinta. Kuke kwaba mnandzi phela lamlweni. Kuke kwaba kuhle. La khona bewukhonda ngendlela lofuna ngayo. La khona besimdumisa lomzala wemalanga ngendlela lesitsandza ngayo. La khona besiyekela nebuthongo siye kuyawugidza ubusuku bonke. Ah, kodwa namuhla aphelile lawo malanga. Ngathi ngiyawakhumbula lawa malanga la khona ngangikhona ngendlela lengithanda ngayo. La khona sasingabalelwa umuntu kwekuthi sibabangakhe endlini yokukhonta. Ah, lawo malanga. Ah, umuntu wadlala ngamalanga malanga lebesibekelwe wona. Awu, kodwa sesikhona kuye 2020 la khona kude nemisebenzi lokhona kuyenta lokwentako uyavuka udle ugeze tandla ubuyele ulala endlini yekukhonta senigatswa bekutheni bangani. Ah, kodwa lawo malanga impela uboshwa ngisho phela tandla netinyawo nje kwekutsi uhambe wayawulindzela ngoba phela imlindzelo seyavala. Ah, kodwa Nkosi sibuyisele kulawo malanga kuqala. Sibuyisele la khona sasikhonta ngendlela lofuna ngayo. Impilo yethu Nkosi seyimnyama. Impilo yethu Nkosi yesabisa. Impilo yethu Nkosi ayisaniki ithemba. Indlela Nkosi lokwenteka ngayo siyabukwa kwekuthi ungathi ngeke sakhona kufika lapha. Ah, buyisela lawo malanga Nkosi. Guca phansi ngemadolo ngiyakhuleka kuwe. Philisa live lethu. Khulula sive sakho Moya oNgcwele. Buyisela lawa malanga akudzala. Buyisela leta tikhatsi Nkulunkulu la khona sasikhala kakhulu sikhalele umphefumulo. Hhayi lamalanga lawa Nkosi sesikhala kakhulu sikhalela imali. Philisa live lethu. Ah, ngathi ngiyaliva leli hubo sekuyinjabulo yodwa. Sekahambile atsenya lamalanga lamabi. Kodwa seyivukile imvuselelo. Setibuyisiwe tinkonzo temathende. Setibuyisiwe tinkonzo tebusuku bonke. Setibuyisiwe tinguvuselelo kuholwa nguNkulunkulu yena yedwa. Ngathi ngiyaliva lelo, ngathi ngiyaliva.